kunento enye sometimes yenza ukuthi abantwana bakho bangazwani ingenxa yento leyo uyibambile ungaphanga kuwo ngoba nako-ke umntwana lo uyacabana uyaphathuka ukuthi ukuthi into le iyagcwalana ngakuye inzondo yakhe nabo sesakhe bonke ukuze bagcine bangazwani ingenxa yokuthi lento wena gogo leyo iphethe laba abanye ba right because bayabaza abazali babo umntwana nakananda akhitshelwa amagama ukuthi wena usumntwana wala ekhaya uyafuna ukwazi ukuthi ngwakuphi that is why uzwa umntwana wakho wendodana atsho kuwe athi gogo ngibawa ukuthi ukhuluma ukuthi umntwana lo ubabakhe ngubani ngoba nje nakanandwa acotsha taxi ekhabo because into uyokuchubeka ngeke ijame gogo into kosi uyenze khuluma iqiniso ukuthi umntwana azi ukuthi ekhabo kuphi so that ukuthi mhlambe kuyiwe lapho ayokuphahlelwa bazokuzwana bazobuyela bazwana nabazokwazi but into engibona nje eyenza ukuthi uJennifer ukuthi agcine abe ne-enga azonde wonke umuntu uyogcina azibandakanye nabanye abantu esayidini ngoba gogo wena uyibona into le inomthelelo omumbi khulu cala nakho khunye engifuna ukuveza esele bakhulumile baveze igama lokuthi umntwana wakho omunye omkhulu ugcine naye aziphinakha wayohlala ndawana thize uyakwazi lokho anandradlula la ekhaya athi akusise ekhaya ukuthi bafila that ukuthi nangabe mhlambe ubuza umbuzo osimple ukuthi gogo ubaba kaJeneth ubani uthi awumazi lo njengoba bekakhambile ahlala emangweni bamcalile abantwana abafowabo athi akusise ekhaya uyomblame na angeke umblame gogo ngenxa yokuthi lento leki ukhambile wabuya nomntwana then bambasho bamamkelile then ke jikijiki uyakhula umntwana into liyafika ngakuye ukuthi phela wena usimntwana wangapha then bese nathena thu phela uyacala ayikhonakala gogo into njengale ngizwi leko nje ukuthi batsho kunomnyanya agcina biza amahlamba abathuka yenze yonke lento le uyazi why kunento enye ekhona emdeni icaphelisisa abantu abadala asingathathi ihlangothi mara ke asivumelane nendaba ukuthi athuke abodada wabo or enze yonke into embi acala ukuthi mhlambe ingenxa ukuthi wena umphihlela mara asidluleni gogo kule angeke gogo umtshele ukuthi wena awukwazi awumazi ngoba kuhlangene njani naye kakhangane lapho njani bese kwaphela lapho awumazi sohlangene mayithi ungayilungisa njani inkinga kaJeneth ngiyazi bona ngizolungisa njani ngisho ukuthi wena mawuqalile njengoba nguwe umuntu omdala and then ngapha unabantwana abakhulu uthethwe ngapha ngisho wakha ngapha unabantwana abakhulu abangaphathi kwesibongo sinye wabuya weza nomntwana aphethe isibongo esihlukileyo uJeneth nangoke bathi lihlupho uyabadelela napha uyamuzwa ukuthi baphendula kanjani bese noqeda gogo wena uthi ufuna ukuzibulala uyozembela uyokuchiya yonke le nkinga le yanzachiya manje mara ke ayisilungise gogo ngoba umdala nje lapha gogo jama kancane ngiba ukuthi silungise asilungise singachiya amafutha ahliza le nithini uyabona uzama ukukhombisa bekuyisign yokukhombisa ukuthi uzobhlungu uzobathuka wenze konke bakubona ngathi bathi vele bathi khona ngizisa ngoba into leyo ifuna ukulungiswa gogo nangabe mhlambe awazi kena mthatha nayo mphahlela organizer ngoba nje abake bamliselela ngithuze naye bekumele bathi asimfuni abo mara bamthele napha yabona mhlambe bajame njani bagcine benzeni abanye abantwana bakho wena njengoba kungumuntu omdala bagcine baphumile ukuthi ibuhlungu njani into bayikhuluma bathi wewamntwana wakho uyamazi ukuthi ujamana ngama uthina uziphina khayisathu ngena umazi ukuthi ngaphina ngobunjani ngoba ikhaya ngile ke wamfuna Kega bamfuna komfona nango kamagama uphela before ngizonivulela ne ngifuna ukukhipha nakamagama sengiqale ngale kunegama elikhithiweko kumntwana wakho nangu thiwa ubani mina khenge likhulume ngibani igama njengalo likhulume ngalo nalaba nomama omunye ubhuthi nomkakhe yana ekhaya ngeke ichance ngiba ukuthi mina itshwani ibanda ngitsho nje ngisafuna lelo kenge ngikhulume mntane mama uthile ma kim ibi mfishane ngani mina yes bewathi thina sihlalo sokulawula emzini ethu la sokulawula lo mbele goke vele umzini lo nje wakho mamandla amla ubuhlungu
Yeah, gogo ngiba ukuthi mhlawumbe kungenziwa ukuthi ugogo chama gogo silonga ngawujulukela chama kancane ngithini mina gogo chama mina la chama kancane lezi ngezakagogo wami umntwana mara bese ngaqhuba ngeligama uthi umntwana ngizokunikeza ichance yazi ngifuna chama kancane angitsho bengizonivulela ngifuna namhlanje sekungowesithune ekhaya ubaba wasijika la azange khe sikhuluma ngayo bhili umuzi lo wakhiwe nesitheka wena loya wena sakuba ufa wena nawe bathethe ukufa le ubufisa njengogula wena ngibofisa uzibulala ukuthi uzokuya ashathi yes yeah bathi ngizibulala yena uyozibulala mama nje mama nje uthi nede nakantshela iqiniso